Ku Sudan, mu nthawi ya President Omar al-Bashir, kunali gulu la zigawenga lotchedwa Janjaweed. Gulu limeneli linkalandira thandizo kuchokera ku boma, komanso linapha anthu ochokera kumwera oposa 300,000. Mukamamva kuti Omar al-Bashir akusakidwa ndi International Criminal Court, nkhani yake ndi imene ndikunena pano. Iyeyu pamodzi ndi gulu la Janjaweed anapha anthu 300,000, komanso ena 3 million anathawa nyumba zawo ku dera la Darfur. Mwachidule ndikuwuzeni kuti al-Bashir ndi amene anali sponsor wa gulu limeneli, ndipo ankawatuma kuti azipha anthu okuda aku South Sudan. Ndiye anthu oposa 300,000 achikuda, ambiri mwa iwonso anali akhristu, ndi amene anaphedwa kumenekoko. Ndiye ICC inalamula kunena kuti al-Bashir pamodzi ndi nduna zake akufunidwa kuti akazengedwe mlandu ku Hague. Nkhondo itatha ku Darfur, zigawenga za Janjaweed zinayamba kutumikira chipani cholamula. Zinasanduka makadeti a president. Aliyense osusana ndi president kapena kutukwana president ankamenyedwa. Achinyamata amenewa ankapereka chitetezo m'misonkhano, komanso ankalandira masalale kuchokera ku boma. Apapatu zili ngati mmene chakwera amapangira treat anyamata kwa Nsundwe, komanso mmene Bakiri Muuzi ankapangira treat ma Young Democrats. Ichichi ndi chikhalidwe cha anthu aku Africa kuno, makamaka atsogoleri amene amagwisa ntchito achinyamata pa ndale. Amawatuma kuti azimenya anthu osusana nawo, kumawakhapa ngakhalinso kuwapha. Akatero amawayika pa payroll kumalandira salale kuboma, chifukwa choti ndi makadeti, chifukwa choti ndi anyamata kwa Nsundwe, kapena chifukwa choti ndi ma Young Democrats. Tazionapo zimene zikuchitika. Mu 2013, President al-Bashir anakhazikitsa gulu la Janjaweed kukhala separate unit ya boma. Anasintha dzina la gulu limeneli ndi kuyamba kutchedwa kuti Rapid Support Forces. Mamembala onse ankapatsidwa salary. Anawagulira magalimoto a nkhondo, mathanki, mfuti, zipolopolo, ngakhalenso mahelikopta. Kalekale ku Malawi kuno kunali Malawi Young Pioneer, imene inali ndi mphamvu zambiri kuposa asilikali a boma. Apioneer atu ankalandira masalale, ankakhala ena nyumba za boma. Anthu amene wanali ndi mathanki, magalimoto a nkhondo, ma Land Rover, mfuti, zipolopolo ndi zinthu zina zambiri zofunikira, ngakhale ma office anali nawonso. Ndiye mu 2013, President al-Bashir anakhazikitsa separate unit imenenso inkagwira ntchito ngati Malawi Young Pioneer. Mtsogoleri wa gulu limeneli anali Muhammad Hamdan. Iyeyu sanapite ku sukulu, alibe pepala iliyonse, anali chigawenga cha Janjaweed ku dera la Darfur. Anatsogolera kupha anthu akumwera oposa 300,000. Ndiye pofuna kumuthokoza, President al-Bashir anamkweza udindo kukhala general komanso komanda wa separate unit imeneyi. Ndakuwuzani kale kuti gulu limeneli linkagwira ntchito ngati apioneer. Wina aliyense olimbana ndi boma kapena kunyoza President al-Bashir ankathana naye. Taonapo ngakhale ku Malawi kuno, makadeti kani ma Young Democrats, anyamata kwa Nsundwe akupatsidwa ntchito ku boma ngakhale ku State House, chifukwa chona kuti ntchito yawo ndi yomenya anthu osusana ndi boma. Tazionapo zimenezi. Ndiye apanso tikuona Muhammad Hamdan amene anali mtsogoleri wa Janjaweed wakhala kupha anthu okuda kumene kwa ku South Sudan, anthu oposa 300,000 anaphedwa chifukwa cha iyeyu. Ndipo muthokoza, President al-Bashir anamkweza udindo kukhala general wa separate unit imeneyi. Ndipo iyeyu tikunena pano ndi amene amayang'anira Rapid Support Forces imeneyi, imene ndikufotokoza kuti imagwira ntchito ngati ya pioneer. Mchaka cha 2015, maiko a Saudi Arabia ndi United Arab Emirates anayambisa nkhondo mdziko la Yemen. Tinamvapo za Yemen civil war, pamene Mahouthi sponsored by Iran ankathibulana ndi maiko amenewa. Ndiye mkulu ameneyu Muhammad Hamdan ankagulitsa zigawenga zake ku Saudi Arabia
kuti azikamenya nawo nkhondo ku Yemen. Nkhani imene isi yachilendo, Saudi Arabia imakonda kugula zigawenga m'maiko a Ethiopia, Djibouti, ngakhalenso kumeneko ku Sudan. Amagula zigawenga kuti zizikamenya nkhondo kumene wakumenya nkhondo. Ndiye apanso tikuona Muhammad Hamdani amagulisa apayoni akewa ku Saudi Arabia kuti azipita ku Yemen kukamenyana ndi Mahuthi. Nkhani imene isi yachilendo, kumawe kuno mzaka za ma 1980s apayoniya amathandiza Lenamu pa nkhondo ija imene amalimbana ndi Frelimo. Sizachilendo zimenezi, tikamanena ena amene kuti ayi mukunena chifukwa chani mukufuna kuibisa mbiri ya Malawi, but this is reality zinalembedwanso ngakhale m'mabuku. Ngati Samora Machel ankadana kwambiri ndi Kamuzubanda, nkhani yake inali imene yonena kuti Samora amanena poyera ma television alipo ma speech yake amene amayankhula kunena kuti Kamuzubanda pamodzi ndi gulu lake la Malawi Young Pioneer amathandiza gulu la Lenamu pa nkhondo yake imene ija ya Mozambique Civil War. Ndiye apanso Muhammad Hamdani amene anali mtsogoleri wa Pioneer ya ku Sudan amagulisa zigawenga ku Saudi Arabia kuti zizikamenya nawo nkhondo m'dziko la Yemen. Mu 2017 gulu limeneli linalanda migodi ya golide ku dera la Darfur. Monga mukudziwa kuti ku Darfur kuli migodi yambiri, ndiye gulu limeneli 2017 linapita kumeneko ndi kukalanda migodi yonseyo ndi kuyamba kuyilamulira. Amagulisa migodi golide yomozemba ndipo anapeza chuma chochuluka kwambiri. Panopa akuluakulu a gulu limeneli monga ngati Hamdani ameneyi ndi anthu olemera kwambiri, ndi mabilionea, ali ndi ma real estate, ma business, ma company osiyanasiyana, magalimoto apamwamba, ngakhalenso ndalama zochuluka ku banki. Best friend wa Hamdani anali Abdul Fattah al-Burhan. Iyeyu ndi msilikali wa nkhondo ku Sudan, wamenya nawo nkhondo ya ku Darfur kuyambira 2003. Mu 2008 anamkweza udindo kukhala regional commander wa asilikali ku dera limeneli la Darfur. Pamene ankagwira ntchito ku Darfur, Abdul Fattah anapanga ubale wabwino kwambiri ndi zigawenga za Janjaweed. Mwachidule ndikuwuzeni kuti mission ya asilikali ku Sudan komanso zigawenga za Janjaweed inali imodzi. Ndiye iyeyu Abdul Fattah anali msilikali wa Sudan Army. Gulu la Janjaweed linali ngati makadeti a President Bashir. Ndicho linga chawo chinali chimodzi chofuna kuthana ndi anthu okuda aku South Sudan. Ndiye onsewa ankapha anthu amenewa. Ndikamakuwuzani kuti anthu 300,000 anaphedwa. Amene anapha anthu amenewa ndi gulu la Janjaweed komanso asilikali ku Sudan. Mu nthawi imeneyi Muhammad Hamdani anali mtsogoleri wa zigawenga za Janjaweed, pamene iyeyu anali komanda wa asilikali. Pamene patu ndi pamene panayambira ubale wawo, chifukwa mission yawo inali imodzi. Ankazunza komanso kupha anthu aku South Sudan amene ankalimbana ndi ulamuliro wa President Omar al-Bashir. Ngati njira imodzi yofuna kumuthokoza, Abdul Fattah anapangidwa promoti kukhala Chief of Staff wa Sudan Army mchaka chija cha 2018. Chief of Staff ndi udindo wakulu kwambiri, ndikhoza kuona kuti anali pa number 3 as one of the highest generals in Sudan. Ndi mafotokoza zonsezi kuti mumvesese bwinobwino chimene chachitisa kuti ku Sudan kukhale zipolowe. Ndiye muzindimvesera bwinobwino zimene ndikufotokozazi, chifukwa ndikupita ku nkhani ya zipolowe zimene zambika ku Sudan panopa. Muhammad Hamdani amene anali chigawenga cha Janjaweed kuyambira 2003 anali kadeti amene tingoona mwachidule kuti anali kadeti wa Omar al-Bashir. Ndiye chifukwa choti anapha anthu ambiri ku South Sudan, al-Bashir anamuthokoza ndi kumpasa kuti aziyang'anira Malawi Young Pioneer ya kumeneko. Uyuso Abdul Fattah anampanga promoti kukhala Chief of Staff wa ku Sudan chifukwa chokuti ankapha nawo anthu aku South Sudan. Kumenekunso kunali ngati kumuthokoza, ndipo iyeyu anali pa number 3 as one of the highest generals in Sudan. Terekeze kumalawi kuno tindi ajenwa aja anundwe, ndiye pali wachiwiri wawo, ndiye pali wachitatu. Ndiye iyeyo amene Abdul Fattah akhali pa number 3 as the highest top general in Sudan. Mu 2019 anthu aku Sudani anayamba kuchita zionetsero zodana ndi ulamuliro wa al-Bashir.
zionetsero zitafika povuta, Hamdani pamodzi ndi Abdul Fattah anagwirizana ndi kumukira president ameneyo. Tinaona kumalawi kuno 2019 yomweyo Anundwe anasankhidwa ndi Peter Mutharika, koma zochita zawo zinachita kuoneseratu kuti anamukira Peter Mutharika ndi kuyamba kugwirizana ndi anthu ochita zionetsero. Apaso tikuona Hamdani komanso Abdul Fattah amene anasankhidwa ndi President Omar Bashir anamukira president ameneyu ndi kukhala mbali ya anthu ochita zionetsero mpaka anatsogolera kulanda boma mwezi wa April 2019. Zitachitika izi, Abdul Fattah anakhala president pamene Hamdani anali wachiwiri wake. Zimene zinamuchitikira Omar Bashir ndisachite kunena, tikudziwa bwinobwino kuti anamangidwa ndi kukatsekedwa ku ndende. Pano ndikunena pano Omar Bashir ali ku ndende. Amene anamanga tu ndi makomrade yake Hamdani, amene anali comrade ndithu wa President Bashir komanso Abdul Fattah. Onsewa atu anakwezedwa maudindo ndi president ameneyo, koma anakwanisa kumukira ndi kummanga kukamutsekera ku ndende. Tiyerekeze kamuzubanda achosedwe pa mpando, mkulu wa ame akhali president komanso woyang'anira pioneer akhali vice wake. Ndi mmene tu zinakhalira pamenepa. Atalamulira miyezi yochepa, anthu aku Sudani adayambiranso zionetsero zokakamiza anthu awiriwa kuti apereke udindo m'manja mwa anthu wamba. Nangasi atalanda boma, kunapezeka kuti iwo anali asilikali ndi anapitiriza kulamula khangati kuti dziko limamidwa ndi asilikali. Ndi anthu anati no, izi sizitheka. Anayambiranso zionetsero kuwakamiza anthu awiri amenewo kuti apereke boma m'manja mwa civilian. Zimenezi zinachitikadi pamene awiriwa anakhazikitsa transitional council yoyendetsa dziko imene anayikamo civilian angapo. Pofika 2021 makosana awiriwa analandanso boma pamene anathetsa transitional council ndi kubwezeretsa ulamuliro wa asilikali. General Abdul Fattah ndi president pamene Hamdani ndi vice wake. Iwowa amalandira thandizo kuchokera ku maiko a Saudi Arabia, Egypt komanso United Arab Emirates. Mukhoza kuona kuti Abdul Fattah komanso Muhammad Hamdani amagwirizana kwambiri. Pa nkhani yonse imene ndafotokozayi zikuoneka kuti anthu amenewa anachokera napatali ndipo mgwirizano wawo ndi olimba. Koma panopa ubale wa anthu awiriwa wasokonekera. Mbuyomu taonapo president ndi wachiwiri wake akuyambana. Bingu anayambana ndi Joyce Banda ngakhale anapangira kampeni limodzi. Khumbo kachali zinamuchitikiranso. Chilima anayambana ndi Peter and now Chakwera akukhala naso ndi Chilima. Zonsezi zimachitika chifukwa choti wina wake wataya chipangano chimene anagwirizana kuyambirira. Asilikali amenewa pamene amalanda boma zilipo zimene anagwirizana pawiri wawo, ndiye panopa zikuoneka kuti ayendana pansi ndipo n'chifukwa chake ayambapo kumenyana. Kuyambira pa 15 April pioneer ya ku Sudan ikuthibulana ndi ame ya kumeneko ndipo anthu oposa 180 aphedwa. Panopa zinthu zafika povuta kwambiri ndipo anthu ambiri athawa nyumba zawo. Nkhani imene yayambitsa zonsezi ndi yolimbirana ukulu pakati pa President Abdul Fattah ndi vice wake Muhammad Hamdani. Akasiku oyamba kuti ku Sudani kuchitike zipolowe, Britain inachita colonize derali kwa zaka zoposa 57 kuyambira 1899 kudzafika 1956. Dziko limeneli linapangidwa colonize ndi atsamunda ku Britain. Mu 1956 anthu aku Sudani analandira ufulu odzilamulira. Patangotha zaka ziwiri, asilikali a Nkhondo analanda boma mchaka cha 1958. 1969 asilikali ena analandanso nkuyikapo munthu wawo. 1985 zinachitikanso. Mu 1989 Omar al-Bashir analanda dziko nkulilamulira kwa zaka 30. Mu 2019 nayenso analandidwa amene ndi anzake
amene akakamira nkumalamulirabe mpaka panopa. Timanena nthawi zonse kunena kuti dziko limawonongeka ndi anthu andale. Kumalawi kuno tinamvapo za ma Young Democrats mnthawi ya UDF amene ankamenya komanso kuvula azimayi. Panopa tikumva nkhani yokhudza kokoliko ndi anyamata akwansundwe. Boma likamapereka mphamvu kwa chinyamata kuti azinda ndi zida komanso zikwanje, dziko limasokonekera kutsogolo kwake. Mphamvu ya polisi komanso army simaoneka. Tazionapo zimenezi munthawi ya Kamuzu. Apayoniya anali mphamvu zambiri kuposa army kapena polisi. Mwezi wa December 1993 tinaona army ikulusa kwambiri operation Bwezani, mukuyikumbukira bwinobwino. Pioneer inathesedwa by force, koma inali nkhondo imene anatribulana army ndi Malawi Young Pioneer. Koma zosangalatsa kwambiri nzoona kuti zigawenga zimene za Pioneer zinagonjetsedwa ndi kuthawa. Nde ukuku ku Sudan, gulu la Rapid Support Forces lili ndi mphamvu zambiri kuposa army. Mmene ndakuzira ndikali kuti gulu limene linakhazikitsidwa ndi President Bashir, cholinga chake chinali chofuna kumathana ndi opposition, kumathana ndi wina aliyense amene akutukwana president kapena kunyoza president. Zolinga zake sizikusiyana ndi za Malawi Young Pioneer, ka Young Democracy, Cadets kapena anyamata kwansundwe. Sizikusiyana zolinga zake. Mtsogoleri wa gulu limeneli Muhammad Hamdan ndi osaphunzira, anatsogolera kuchita chiwembu komanso kupha anthu aku South Sudan oposa 300,000. Anathandiza kulanda boma la Abashiru mchaka cha 2019, ndipo tikunena pano iye ndi vice president wa dziko. Ndiye chifukwa choti wamera mizu kapena nene kuti wamera mapiko, Muhammad Hamdan wayambapo kudelera president mpaka anyamata ake a Pioneer ayambapo kuthibulana ndi army yakumeneko. Panopa zinthu sizili bwino, anthu athawa nyumba zawo. Mwamvanso nkhani imeneyi? Ndi nkhani imene yayamba pa 15 April pamene anthu amenewa Pioneer komanso army ya ku Sudan akulimbirana ukulu. Ndiye wina akuti wamkulu ndine, wina wamkulu ndine. Ndiye chifukwa choti onsewa ali ndi zida za nkhondo. Yayambika ndithu kumeneko ku nkhondo yopsa kwambiri. Suda kumenya nato anthu yayi. It's not like a civil war imachitika kuti mtundu ndi mtundu kumenyana. Iyi chimene chikuchitika nchona kuti Pioneer yakumeneko ikumenyana ndi army. Ngati muja zinali 1993 operation Bwezani yakuno ku Malawi, kunapezeka kuti Malawi Young Pioneer imathibulana ndi Malawi army.